Ma'rifatullah ya, ma'rifatullah. Oke. Sudah? Oke, kita masuk ke muka surat berikutnya. Yang muka surat 6. Siapa lagi bersedia baca? Tak tahu tak apa, saya bantu. Ya, kita belajar. Bila kita bercakap itu masuk ke otak. Cepat. Kita dengar dan kita cakap. Ya, praktikal. Siapa lagi bersedia? Tadi sudah Puan tadi ya, Puan siapa tadi? Puan Nur Aini ya. Oke, siapa lagi bersedia? Yang ada ini, tak apa, salah-salah tak apa. Nah, salah itu biasa. Saya pun dulu. Nah, siapa tuh? Ya, coba Anci Abu Afiq ya. Ma haza. Oke. Haza baitum. Oke, coba Anci Afiq artikan dalam bahasa Melayu. Apa ini? Oke, Ini betul. rumah. Ya, terus. Haza. Haza bait. Iya. Haza. Iya. Baitum. Iya, apa artinya? A itu apa artinya? Adakah? Apakah? Adakah ini rumah? Iya. Naam, haza baitum. Kejap. Encik Apik, jangan baitu, baitun. Baitun. Baitun ya, baris 2 ya. Baris 2 domatain ya. Karena dia isim nakirah ya. Baitun. Haza baitun terus. Ma haza. Oke. Haza komisun. Iya, komisun, kemeja. Haza syarirun. Sarirun. La. Sarirun. Sarirun. Nah. Sarirun. Haza Kursiun. Oke, sarirun apa artinya? Katil. Ahaza sarirun, adakah ini katil? La, haza kursiun. Terus bawah. Haza miftahun. La, haza qalamun. Miftahun kunci. Artikan, manakan? Adakah ini? Adakah ini kunci? Kunci. Tidak. Ya. Ini Pen. Kalam. Kalam, pen ya. Oke, ini saya ajar lagi miftah. Miftah ini adalah daripada kata kerja, namanya fa'il, fa'ala, namanya fataha. Fataha itu adalah yang terbuka, membuka ya. Kalau dia tambahkan mi jadi miftah itu pembuka, namanya kunci. Sama dengan sajadah, sujud, tempat sujud namanya masjid. Katabah, menulis. Kalau maktab, tempat kita menulis. Jadi kalau ada mama ini, itu kata-kata benda daripada fa'ala ya, daripada fi'il, daripada kata kerja boleh menjadi kata benda. Yaitu tambahkan miftah. Miftah ini kunci. Bawah lagi. Nambah muka surat yang ke yang bintang nih. Iya, mahaza dah. Bawah lagi. Itu ya bintang. Mahaza. Haza. Mahaza. Haza najmun. Iya. Najmun. Itu najmun. Iya, ini bintang ya. Ini bintang. Oke, siapa lagi yang bersedia? Tak apa, salah-salah tak apa. Kita belajar ya. Kita belajar. Siapa lagi yang bersedia? Muka surat yang ke-7. Jadi saya mengajar, saya minta pelajar tuh dia praktikal, dia lebih masuk tahu. Kalau saya seorang bercakap nanti, dia kurang, hasilnya tuh kurang. Nah, ini ada tamrin ini adalah latihan. Coba, siapa yang bersedia? Salah tak apa. Ada lagi, mahaza, apa ini? Haza miftahun, ini kunci. Mahaza, apa ini? Nah, coba siapa yang bersedia? Ada? Oh, ini ceknya. Siapa yang bersedia? Muka surat nomor 7. Ada? Ada lagi yang lain tadi? Yang tadi itu boleh lagi? Siapa lagi tadi itu? Coba ya. Oke, boleh silakan Puan Nur Asura. Ma haza? Haza miftahun. Oke. Ma haza? Haza kitabun. Iya. Ma haza? Haza qalamun. Iya. Ma haza? Haza babun. Iya. Ma haza? Haza baitun. Iya. Ma haza? Haza kursiyun. Oke.
Jadi kalau dalam nahwu sorof, ma itu adalah ismul istifham, kata tanya. Sama dengan a, kata namanya ismul istifham. Ya, dalam Quran disebutkan aro'aital lazi, adakah kamu lihat? Ro itu kan melihat, ro'a itu melihat, tapi ada a. Aro'aital lazi yukazibu biddin. Ada tak kamu lihat orang yang menustakan agama? A itu kan kalimat istifham di situ. Kalau dalam bahasa Melayu kan ro'a itu kan melihat. Man ro'a minkum. Barang siapa di antara kamu melihat kemungkaran. Ya, man ro'a minkum mungkaron. Barang siapa, ro'a itu melihat. Tapi dalam Quran ayat tadi, aro'aital lazi. Ada tak kamu lihat? Dalam bahasa Melayu gitu, a itu adakah? Ada tak engkau lihat? Aro'aita. Tanya adalah awak. Ada aro'aital lazi. Yukazibu bidin. Orang yang menustakan agama. Itu istifham. Haza adalah ismun isyarah ya. Jadi sambil kita belajar nahwu sorof, tata bahasa atau grammar. Oke, muka surat yang ke-8. Siapa lagi tamrin yang kedua? Jadi salah-salah tak apa, kita semua ini belajar. Saya pun kadang-kadang masih lagi belajar nih dengan orang-orang lain. Ya, oke. Tamrin yang kedua. Ada lagi? Saya Ustaz. Oke, silahkan Puan. Oke, terima kasih. Sama-sama. Iya. Haza baitun. Oke, Puan, ada situ ada Ya. A-nya. Ya. La. Haza masjidun. Oke. Haza miftahun. Oke, Puan, coba Puan daripada A. Ahaza. Adakah ini? Oh, A-nya sebutkan. A itu adalah kalimat tanya. haza. Macam tu ke Ustaz? Iya, betul. A itu adakah? Okey. Haza baitun. Iya. La. Haza masjidun. Betul. Terus, Haza miftahun. adakah La. ini? Adakah ini? Adakah ini kunci? Oke. La. La. Haza qalamun. Betul, bagus. Terus, Haza qamisun. ya, artikan. Na'am. Ya. Na'am. Haza qamisun. Ya. Haza najmun. Ya. La. Na'am. Ya. Na'am. Haza najmun. Ya. Adakah ini bintang? Betul. Naam. Aja kolamun. Aja najmun. Ya. Yang ke-9. Siapa lagi? Ini kita nih malam-malam. Biasa kita mengantuk kan. Jadi kalau bercakap nih kita semangat. Maklumlah kita nih orang-orang yang macam saya ini yang lagi ini. Ini tamrin yang ketiga. Jadi puan-puan dapat ya, tangkap ya. Ini kolamun, ini kitabun, masjidun, semua tahu. Kursiun, sarirun, katil. Nanti malam-malam kita, kalau kita tidur kan, haza sarirun, ini katil, dalam hati. Jangan kuat-kuat, nanti suami kita bangun pula terkejut ya kan, baru belajar. Ini tamrin yang ketiga. Muka surat 9, siapa lagi belajar nih? Iqra waktu baca dan tulis. Haza maktabun, ini tempat belajar atau sekolah, madrasah. Maktabun, madrasah. Sama tak sama? Maktabun, maktab perguruan Sultan Idris. UPSI katakan, maktab perguruan, tempat belajar. Madrasah pun sama juga, madrasun, tempat belajar ya. Haza masjidun. Dia tak bagi baris, supaya apa? Kita belajar bahasa Arab tanpa baris. Macam mana kita boleh baris? Kita dah tahu dah belajar sebelumnya. Haza masjidun, haza kolamun. Ini kata-kata dasar ya, basic ya, kolamun. Ya, kolamun. Haza sarirun. Nanti boleh jadi sariri, boleh jadi as-sariru. Kalau masuk nanti yang lain ya. Haza sarirun. Ini katil. Mahaza haza kursiun. Apa ini? Ini kursi. Ahaza baitun. Adakah itu rumah? La haza masjidun. Dah. Ada di bawah tuh gambar dokter. Man haza. Man ini adalah kalimat istifham untuk yang berakal ya. Kalau yang tidak berakal namanya ma. Ma haza kitabun. Tapi untuk manusia, untuk jin dan malaikat nak pakai menggunakan man ya. Man. Kalau binatang, binatang tidak boleh man, pakai ma. Ma haza, apa ini? Haza dikun, ini ayam ya. Haza misalnya haza hisonun, ini kuda. Haza ya, itu tidak boleh pakai ma,
Tidak boleh pakai man, pakai ma. Ma itu untuk yang tidak berakal. Buku-buku dan hewan. Man haza. Haza tabibun. Ya. Man haza tabibun. Man haza waladun. Ini anak laki-laki. Man haza. Ya. Ustaz, minta maaf je, saya nak tanya, kan Ustaz cakap kalau untuk ma tu untuk yang tidak bernyawa. Iya. Tetapi kenapa kalau kita tanyakan nama orang, kita akan guna ma ismuka, kita akan guna ma. Sedangkan orang tu kan dia bernyawa. Iya. Sebenarnya itu namanya man, man ismuka, tapi ada juga ma ismuka, ya. Itulah tuh yang jadi masalah tuh. Kadang-kadang bahasa Arab ini orang kadang-kadang dia menggunakan bahasa-bahasa daerah, kan ya, bahasa-bahasa daerah. Jadi kadang-kadang dia tidak menggunakan man, mungkin dia nak cepat. Masmuka, masmuk, ya masmuk. Kadang-kadang dia tak sebut ka, masmuk, ya. Man. Di situ kalimat istifham, ada tadi saya dah terangkan dalam slide tadi itu. Kenapa dia man? Kalau untuk nama, boleh tak pakai dua-dua? Boleh saya rasa. Boleh pakai man, boleh pakai ma. Tapi lebih cepat pakai ma. Mas muka. Ya, siapa namamu? Itu untuk yang bertanya. Kalau untuk misalnya di sini tidak boleh dia pakai ma nih. Dia mesti pakai man karena untuk yang berakal. Coba kita tengok balik kepada slide tadi, ada tak slide tadi itu? Slide yang tadi itu. Dalam slide SPI, ya SPI tadi itu ada tak dalam slide itu? Itu nanti ada diterangkan, ada dengan ma, ada dengan man, ya. Kalimat bertanya. Ini kita simpan ya, punya pertanyaan ini ya. Minggu depan nanti kita bentangkan balik lah ya. Antara ma dengan man ini, mas muka. Okay. Atau ada tak siapa yang boleh menjawab? Ada tak? Ma ismuka. Siapa nama awak? Oke, kita simpan dulu. Coba kita sambung dulu. Man haza tolibun. Oke, kita balik yang tadi itu. Man. Oke ya. Iqra waktub. Ini man haza untuk yang berakal ya, yang berakal. Kemudian ada lagi muka surat yang ke-10. Man haza masjidun ya. Ini pun mahaza ya, tengok tuh. Dia tidak menggunakan man di situ. Karena dia benda yang tidak berakal, ghairul akli. Mahaza, haza masjidun. Man haza tajirun. Haza kalbun, ini anjing. Ahaza kalbun, adakah ini anjing? La, haza kitun. Kitun apa artinya? Apa arti kitun? Anak kucing. Anak kucing ya, atau kucing ya. Dalam bahasa Inggris apa arti kucing? Cat kan? Bahasa Inggris kucing, cat kan? Sama lah tuh, cat, kitun. Jadi bahasa Inggris menggunakan bahasa Arab. Cat, kitun. Dalam bahasa Inggris apa arti surga? Surga apa dalam bahasa Inggris? Paradise kan? Betul. Paradise kan surga kan ya? Betul gak? Itu surga Firdaus. Jadikan bahasa Inggris. Paradise kan? Surga. Firdaus. Daripada bahasa Arab. Jadikan paradise. Bahasa Inggris. Jadi kadang-kadang bahasa Inggris nih, mereka dulu berguru sama orang Islam. Ya. Haza kitun. Ini kitun. Cat. Haza himarun. Ini himar. Haza himarun. Adakah ini himar? Keledai? Tak. Haza hisonun. Ini kuda. Wama haza. Apa ini? Haza jamalun. Jamal ini adalah unta. Kalau jamilun cantik. Itu dia.
Bezanya di mana bezanya? Tak ada beza. Kalau beza jamalun, jim, mim, dan lam, 3 huruf. Jamalun. Kalau dia jamilun cantik, pakai alif, pakai ya, pakai ai, jamilun. Nanti kalau kita nanti misalnya ada anak, jangan anak tuh kita namakan Jamal kan. Ini Jamal nih, kalau Jamalan tuh unta. Jadi macam mana supaya dia cantik? Jamil. Siapa namanya? Muhammad Jamil. Jamil itu cantik, Muhammad yang cantik. Jamal nih kalau di Indonesia ada satu Jamal namanya Jamal Mirdad ya. Yang kawin sama orang Kristen kok ya. Jamal Mirdad ya. Jadi Jamal ini adalah unta. Jamil cantik. Jamal. Oke. Mahaza, tengok tuh ma. Dia tidak boleh untuk yang tidak berakal. Yang untuk yang berakal ini ayam. Mahaza, haza dikun. Kalau man itu untuk yang berakal. Man haza, haza mudarrisun. Tadi yang puan soal tadi itu, kenapa dia ma ismuka? Inilah kata-kadang ini namanya mabni yang kekal abadi. Yang kadang-kadang kita punya akal pun tidak boleh untuk berpikir. Saya pikir balik, kenapa asamsu itu jadikan mu'annas? Al-Qamaru itu bulan jadikan muzakkar. Mestinya kan mu'annas muzakkar itu kan matahari. Matahari kan kuat cahaya matahari. Tapi dalam bahasa Arab itu asamsu matahari jadikan mu'annas. Jadikan kata-kata mu'annas yang perempuan. Sedangkan qamar yang bulan yang tak kuatnya cahaya matahari jadikan muzakkar. Jadi saya pun tak tahu kenapa begitu ya. Satu lagi ardi. Ardi itu termasuk daripada kata-kata mu'annas. Ardi, tanah, bumi, itu kata-kata mu'annas. Satu lagi namanya kohwah. Kohwah itu kopi. Kopi itu adalah mu'annas. Nanti kita belajar nanti. Kalau teh mikwah. Teh itu muzakkar. Saya pun pelik. Kenapa kopi itu jadi muzakkar? Ya teh itu mikwah menjadi teh itu menjadi muzakkar, kopi menjadi mu'annas. Tidak boleh haza apa tuh mikwah, tapi hazihi ini kopi. Ya, itu yang kadang-kadang dalam bahasa Arab disebut dengan mabni. Mabni kekal abadi, tidak boleh berubah. Nanti kita buka lagi nanti ya minggu depan ya. Terima kasih lah Puan. Jadi kadang-kadang saya ini kan berpikir. Puan soal ini saya berpikir. Ya pula ya. Ini nama kita mengasah minda kan, thinking kan. Iya pula ya. Kenapa macam nih? Ini baru Puan, kalau anak-anak kita besok nanti dia soal, kenapa ayah begini? Kenapa macam nih? Ini orang yang paling bijak tuh. Mesti begitu dalam kata filsafat, filosofi, dia radikalisme. Radikalisme itu adalah mengkaji sampai ke akar-akarnya. Kenapa kena sholat berjemaah? Kenapa tak boleh sholat di rumah? Sebab masjid itu rumah Allah, bukan rumah engkau. Bukan rumah penguasa, rumah Allah. Kalau kau datang ke rumah Allah, Allah bagi makanan, hidayah, Allah bagi rahmat. Nama engkau tertulis dekat buku absensi malaikat, dibawa ke langit sebelum matahari naik. Itu maka terkena sembahyang berjamaah di masjid. Kenapa kena sholat tahajud? Supaya apa? Engkau tidur itu tidak tidur 8 jam. Bangunlah pukul 4 pagi, pukul 5 pagi. Kenapa? Orang yang tidur sampai pukul 6 pagi, maka menjadi lemak-lemak yang rusak, lemak-lemak yang membunuh. Dia bangun pukul 5 pagi, lemak-lemak itu berhenti. Kenapa mesti mandi? Itu namanya radikalisme. Kenapa? Ini adalah pertanyaan orang yang filsafat, filosofi, falsafah. Saya punya PhD bidang filosofi. Ini saya ajar lagi lah ya. Kita ini muzakarah lah ya. Dalam filosofi kena ada 3. Aksiologi, epistemologi, aksiologi. Lagi sekali. Ontologi, ontologi, ontologi. Epistemologi dan aksiologi. Itu mesti 3. Apa itu ontologi? Arti sesuatu. Apa epistemologi? Proses sesuatu. Apa aksiologi? Hasil sesuatu. Contoh begini. Kenapa kita mesti minum kopi? Ya. Apa dia kopi? Sesuatu yang pahit, itu ontologi. Epistemologi, macam mana cara buat kopi? Diproses, digiling, ditumbuk. Apa aksiologi? Kenapa kita mesti minum kopi? Itu adalah kata-kata yang filsafat, filosofi.
Karena orang minum kopi, jantungnya menjadi sehat. Kajian di Amerika Serikat, orang yang minum kopi panjang umurnya dan tidak kena penyakit Alzheimer. Alzheimer ini penyakit yang lupa. Nah, tapi dengan syarat kopi tidak boleh pakai gula. Nah, gula Melaka boleh ya. Itu pun tidak boleh 1 hari sampai 4 cawan. 2 cawan, 3 cawan. Nah, ya. Nah, ini namanya filosofi, falsafah. Oke puan, Iqra waktub mahaza. Nah, ini cobalah puan, siapa puan dan tuan-tuan yang nak baca nih. Muka surat 11. Bawah sekali itu, coba. Iqra waktub, siapa yang bersedia? Salah tak apa puan? Kita ini belajar semua, tak ada yang pandai ya. Allah Ta'ala yang maha pandai. Coba, siapa yang bersedia? Jadi kita belajar bahasa Arab, kita belajar artinya sekali. Ayam, ini ayam dikun ya. Ayam dikun. Kalau kucing namanya kitun. Ingat ya, dikun. Oke. Iqra waktu. Mahaza, haza kolamun. Apa ini? Ini pen. Oke, sebelahnya nomor 2. Haza kalbun. Ini anjing. Itu satu lagi nih. Maka itu kita berdoa, jangan sebut kolbi, tapi kolbi. Ya. Ini kalau dia kalbi, jadinya anjing. Ya muqallibal qulub sadbit kolbi, sadbit kalbi fi dinik. Ya Allah, tetapkan anjingku pada agamamu. Itu yang mana gunanya makros tuh membaca Al-Quran. Haza kalbun. Kalau kalbi anjing saya, kalau kolbi hati saya. Ya ini hati-hati juga nih. Sikit aja nih masalah makros nih. Man haza. Haza tabibun. Siapa ini? Ini dokter. Haza jamalun. Ini unta. Ahaza kalbun. Adakah ini anjing? La. Haza kitun. Ini cat kucing. Ahaza dikun. Adakah ini ayam jantan? Naam. Ya. Haza dikun. Ahaza hisonun. Adakah ini kuda? La. Haza himar. Himar itu adalah keledai. Haza mindilun. Mindil sapu tangan. Ahaza waladun. Adakah ini anak laki-laki? Naam. Haza waladun. Man haza, siapa dia? Haza rojulun. Itu adalah anak, itu adalah rojul. Rojulun anak. Tadi laki-laki, waladun ini lelaki. Lelaki dewasa namanya rojulun. Ya, rojulun. Oke. Muka surat yang ke 12. Siapa lagi? Ini Zalika. Oke, Zalika ini kita belum lagi belajar. Kita kembali kepada SPI ya, SPI Sijil Pengajian Islam Bahasa Arab. Ya, kita buka balik dulu. Dalam kembali kepada yang tadi itu. Ya, slide Zalika. Ini masuk Zalika nih. Ini Zalika, ini kita masuk Zalika. Buka kembali kepada slide yang tadi itu. Zalika ya. Muka slide yang keberapa nih? Haza yang ke-9. Zalika slide yang ke-9 ya. Slide yang ke-9 Zalika ya. Oke, buka balik slide yang ke-9 ya. Slide yang ke-9. Dah. Ad-Darsus Tsani slide yang ke-9. Slide yang ke-9 yang saya kirimkan dalam grup. Zalika. Zalika ismul isyarah lil mufrad yang tunggal dan muzakkar, bait yang dekat, yang jauh dan berakal, dan juga ghairil akil yang tidak berakal. Boleh pakai zalika. Zalika kalbun itu anjing. Zalika mudirun itu pengetua pun boleh ya. Ism isyarah itu untuk yang tunggal ya. Kalau tunggal apa namanya? Tunggal namanya adalah zalika itu. Kalau dua orang guru tidak boleh zalika, namanya adalah zanika. Haza mudironi itu 2 orang mudir. Jadinya zanika, bukan zalika. Zanika. Kalau ramai ulaika ya. Ramai mudir-mudir ulaika. Ulaika husunun. Itu adalah kuda-kuda. Kalau satu kuda
hisonun. Kalau 2 kuda, hisoni, ya. Kalau ramai kuda-kuda, usunun, sama dengan rumah. 1 rumah, baitun. Kalau 2 rumah, baitani. Kalau banyak rumah, buyutun. Dalam bahasa Inggris ada books, ya. Ada book, ada books. 2 saja. Ya kan? Book tambahkan s jadi books, banyak kan. Tapi kalau dalam bahasa Arab tidak. Kalau baitun 1 rumah, baitani 2 rumah, buyutun banyak rumah, dia ada 3. Dah. Jadi kita pindah kemudian yang ke-10. Slide yang ke-10. Dah. Yang ke-10, man haza wa man zalika. Ya. Man haza so'alun anil qorib al-akli. Kata-kata haza adalah pertanyaan yang dekat. Man zalika adalah soalan untuk yang jauh, ba'id, jauh sangat. Itu namanya pakai man zalika. Siapa itu? Siapa ini? Man haza mudirun. Man zalika, siapa itu? Itu adalah mudarrisun, adalah cikgu. Ada muka surat yang ke-11 sama yang ke-12. Ini ada gambar nih, gambar batu. Ma zalika, apa itu? Zalika hajarun, itu adalah batu. Hajarul aswad, batu hitam. Haza sukarun, ini adalah gula. Wazalika labanun, sukarun itu gula. Dalam bahasa Inggris apa arti gula? Coba puan dan tuan-tuan. Bahasa Inggris apa arti gula? Sugar kan? Itu hampir sama lah, itu sugar. Sukar. Sugar jadi sugar, sukarun. Dalam bahasa Melayu sukar. Sukar itu sulit. Sukar sangat hidup ini, ya. Sulit sangat hidup ini, sukarun. Jadi sulit, ya. Sukar itu adalah gula. Laban adalah susu. Muka surat yang ke-13. Ini jumlatul ismiyah. Ini nanti kemudian lah, minggu depan kita belajar jumlatul ismiyah. Oke. Kita balik semula kepada bahasa Arab Madinah, ya. Kita belajar lagi. Belajar bahasa Arab Madinah supaya kita dapat latihan, ya. Kita bercakap lagi. Oke. Tadi kita sudah buka muka surat berikutnya. Tentang zalika, ya, tentang zalika. Oke, zalika. Muka surat yang ke 14. Oke, itu yang ke-13, yang ke-12. Muka surat yang ke-13, ya, muka surat yang ke-13. Ad-darsus tsani, pelajaran yang ketiga. Oke. Zalika, mazalika, zalika najmun, itu adalah bintang. Haza masjidun wa zalika baitun. Ini dah mudah. Ini oke. Haza isonun wa zalika himarun. Azalika kalbun, adakah itu anjing? La zalika kitun, itu kucing. Ma zalika, apa itu? Zalika sarirun. Man haza wa man zalika. Haza mudarrisun wa zalika imamun. Ini adalah cikgu, yang itu dari imam sembahyang. Ini sudah. Oke. Coba siapa yang bersedia membaca Iqra waktub ini? Ada tak? Iqra dan waktub. Latihan. Saya Ustaz. Oke, silakan Puan. Masya Allah. Terima kasih Puan. Haza sukarun wa zalika labanun. Ya, artikan Puan. Ini gula, Ya. dan itu susu. Oke, terus nomor 2 sebelahnya. Man zalika, zalika imamun. Ya. Siapa itu? Itu imam. Ya. Nomor 3. Azalika kitun, la zalika kalbun. Adakah itu Cat, kucing? kucing. Tidak, itu Anjing.
Anjing. Ah, Ma 4. haza? Haza hajarun. Apa itu? Itu batu. Oke, bawahnya lagi kalimatul jadidatu. Kalimat yang baru. Imam, Imamun, hajarun. hajarun, sukarun, Oh iya. labanun. Ya, jadi sukarun itu ada sabdu di situ ya, sukarun, sukar. Maknanya kapnya ada 2. Oke, darsus salisis. Pelajaran yang ketiga. Siapa lagi nak membaca nih? Ini yang ketiga nih, darsus salis ini itu membezakan alif lam ma'rifah, isim ma'rifah dengan isim nakirah. Oke. Siapa nak baca nih? Ya, siapa nak baca nih? Itu membezakan ma'rifah dan nakirah. Ayo, siapa bersedia? Ada? Buka surat yang ke-14. Baitun, al-baitu, kitabun, al-kitabu, kolamun, al-kolamu, jamalun, al-jamalu. Al-kolamu maksurun. Pen itu rusak, maksur, rusak. Kalau kita dalam bahasa Melayu, apa arti kisar? Tahu tak arti kisar? Kisar itu apa dia? Kisar. Kisar itu kan mengisarkan ya. Daripada kata-kata kasar, kisar, ini maksur yang rusak. Jadi kalau kita kisar, merusakkan sesuatu menjadi tepung. Dikisar tepung, dikisar gula, dikisar halia. Ya, maksur itu adalah rusak, kisar. Terima kasih Puan Nur Fazila ya atas kehadirannya. Al-babu maftuhun. Bab pintu itu maftuhun ini yang terbuka. Ini satu pelajaran. Di sini dia tak terangkan, saya terangkan. Setiap kata benda kalau ada kata sifat namanya mubtada dan khobar ya. Mubtada adalah subjek dan khobar adalah sifat. Batu itu berat. Ya. Basikan itu baru. Kereta itu lama. Rumah itu jauh. Ini namanya mubtada dan khobar. Mubtada yang pertama, khobar itu adalah keterangan dia. Ya. Jadi mubtada itu dia mesti pakai alif lam. Ini dalam nahwu shorof ya, grammar ya, dalam tata bahasa. Al-qalamu maksurun. Pen itu rusak. Rusak adalah sifat kepada pen. Kalau kita kata qalamun maksurun tidak boleh. Tidak boleh. Mesti pakai alif lam. Mesti ada al. Kenapa alif lam? Karena itu ada maksurun, itu adalah khobar, keterangan. Macam mana kita katakan pen rusak? Kita tak nampak. Kita tahu sifat yang kita nampak. Handphone ini cantik. Wajah dia cantik. Basikan itu cantik. Itu yang kita nampak. Maka itu namanya alif lam ma'rifah. Karena ada alif lam ma'rifah. Al-qalamu maksurun. Mesti ada alif lam. Itu namanya mubtada atau ibda. Di awal kalimat ibda yang pemula. Khobar yang menerangkan. Setiap mubtada kena ada alif lam. Al-qalamu, al-baitu, al-babu, al-saburatu. Maka dalam bahasa Arab namanya mubtada dan khobar ya. Al-qalamu maksurun. Dan khobarnya mesti baris 2. Maksurun. Al-babu maftuhun. Pintu yang terbuka ya. Al-waladu jalisun. Anak yang duduk. Al-mudarrisu wakifun. Cikgu yang berdiri. Khobarnya mesti pakai alif lam wajib ya, ada al di situ, dan keterangan sifatnya mesti memakai un. Dalam bahasa Arab sifat termasuk juga isim. Ya, wakifun itu isim juga tuh, wakifun. Ya, isim sifat yang menerangkan, isim khobar. Oke. Nomor 1. Siapa ada bersedia membaca nih? Ya, kita semua ini belajar ya, tak apa. Siapa yang bersedia membaca nih? Dalam slide ya, dalam buku Arab Madinah, muka surat yang ke-15. Coba. Ya, ini ada mubtada wal khobar. Siapa yang bersedia? Ada masa lagi 10 menit lagi sebelum kita berhenti. Ada tak?
Nah, ada nomor 1 Alkitabu tuh. Coba. Saya Oke, Ustaz. silakan Puan. Al-kitabu jadidun Mm-mm. wal qalamu qadimun. Oke, mana mubtadanya Puan? Buku mubtada dia yang nombor 1. Iya. Mubtada dia yang nombor 1 kitabun. Bagus. Khabar dia jadidun. Bagus. Terus artinya? Kitab itu baru. Betul ke Ustaz? Betul. Kitab itu baru. Pen itu lama. Oke, itu kalimat muzakkar. Saya nak tanya pada Tuan, kalau kita tukar kepada kata-kata muannas, as-saburatu, apa jadidun ditukar? Macam mana Ustaz? Saya kurang faham. Alkitab ini kan kata muzakkar kan? Betul kan? Ya. Jadidun sifatnya kan muzakkar juga kan? Kalau kita nak tukar kata-kata muannas, apa kata-kata muannas? Misalnya asaburotun. Ada tun, ada tamar buto, itu kan kalimat muannas kan? Saburotun itu adalah papan tulis. Sifatnya apa kita buat? Jadi datun. bagus Puan. Ini yang saya nak daripada Puan dan tuan-tuan. Jadi Puan paham ya? Sifat ini mesti jadi perempuan juga. Tidak boleh muzakkar. Kalau kita sebut asaburotun, jadidun salah. Asaburotun itu adalah kata-kata muannas karena ada ton di situ. Ya. Misalnya begini. Muhammad atau bukan Muhammad, Ahmad. Ahmad jamilun. Ahmad itu cantik, ya. Kalau Ahmad tidak boleh ada alif lam karena ada nama. Tidak boleh Al-Ahmad. Ada lagu-lagu kan. Ahmad ya Ahmad. Itu tidak boleh ada alif lam. Ahmadu jamilun. Ahmad itu cantik. Kalau Fatimah tuh apa namanya? Puan. Jamilatun. Iya, tambahkan tun karena dia adalah perempuan. Oke, sambung Puan. Wal qalamu qadi. Wal qalamu qadimun. Iya. Pen itu. Itu lama. Oke, nomor 2. Sebelahnya. Nomor 2. Sebelah. Al-himaru saghirun. Oke. Wal hisanun kabirun. Ya, betul. Himar itu, keledai itu soghir, kecil. Itu pendek. Pendek, kecil. ya. Wal kuda. Kuda itu besar. Iya, betul. Bawahnya Puan. Terus nomor 3 sebelah kanan lagi. Al-kursiyu. Ya. Al-kursiyu maksurun. Iya. Kursi itu rosak. Oke, terus sambung sebelah kiri. Nomor 4. Al-mindilu wasiqun. Iya, wasiqun. Wasiqun tuh apa dia? Koto ya. Ada orang kata dengan saya, pergi bakso kita ke mana? Karwos. Apa dia karwos? Bakso kita. Rupanya kita kotor namanya was kan, membasuh gitu. Jadi was itu was tuh wasiqun. Jadi ada orang kata supaya mudah hafal, apa dia karwos? Wasihun koto. Al-mindilu wasihun. Was, karwos. Ya, washing mesin basuh. Was itu daripada bahasa Arab. Wasihun koto. Terus Puan, nomor 5. Ustaz, mandilun tu apa maksud dia? Bukan mandilun, mindilun. Mindilun itu adalah sapu tangan, mindilu. Sapu tangan. Sapu tangan, mindilu ya. Bukan Mandailing ya, Mandailing itu lain, itu kampung. Mandailing, nama orang. Ini mindilu. Al-mindilu, sapu tangan itu koto. Terus, Puan, nomor 5. Al-ma'u baridun. Ya. Air itu? Sedap. Sejuk, barid. Sejuk, ya, barid. Bardan, barid. Sejuk, ya. Ais, jadi ais nih. Terus sebelah kiri. Al-qamaru jamilun. Bulan itu? Cantik. Ya, itulah bulan ini dia jadi muzakkar, jamilun. Kalau dia asamsu matahari, jamilatun. Kenapa dia asamsu jamilatun? Itu memang sudah begitu kekal abadi. Tengok tuh ya, jamilun itu kan cantik kan. Kalau dia unta, jamalun. Sedikit aja bezanya, ada ya. Jadi kalau orang tiada nama, siapa nama awak? Jamilun. Itu betul.
Kalau siapa nama awak Jamal, janganlah. Ya, Jamal itu kita udah tahu udah unta, jangan sebut Jamal. Kalau dia nak panjangkan dia punya alif boleh ya? Jamal, Jamal, ya cantik. Tapi kalau boleh Jamil lah. Jamil ini cantik. Kalau perempuan Jamilah, ya. Ada iya di situ, Jamil. Jangan Jamal lah. Ya, Jamal tuh unta kan. Ini Jamil tuh cantik. Terus puan, nomor 7. Al-baitu qaribu Koribun. wal Koribun puan. qaribun. Ah, Al-baitu qaribun ah. wal Wal- masjidu ba'idun. Oke. Artikan Rumah qaribun ni jauh ke Ustaz? dekat. Korib. Dekat sini. Korib. Rumah dekat Iya. dan masjid jauh. Iya. Mana mubtadanya puan? Mana mubtada? Mana subjeknya? Tak ada dia yang nombor 1 tu Iya. al-baitu. Kemudian subjek yang kedua. Khobar dia qaribun. Ya, nomor 2 subjeknya. Mubtadanya mana mubtadanya? Wal masjid. Iya, wal masjidu. Masjid. Iya. Masjid. Khobarnya kata sifatnya. Khobarnya ba'idun. Ya, kata sifat mesti baris 2 ya, domatain ya, ba'idun, tidak boleh ba'idu. Dan dia punya khobar mubtada mesti pakai alif lam ya. Alif lam wal, mesti ada alif lam, al masjidu. Sambung puan sebelah kiri, nomor 8. Al-hajaru Al-hajaru sakilun. saqilun. Terus wal waraku Wal waraqu khafifun. khafifun. Sakilun apa artinya berat. Batu itu berat. wal warak itu kertas itu ringan. Khafif. Ada nama anak artis Khafifah ya. Khafifah yang ringan. Khafif ya. Nama anak kita namanya Khafif. Itu yang ringan. Mungkin ringan dia punya nih ya. Dia punya perbuatan yang itu ya, ringan. Khafif. Teruskan puan nomor 9. Al-laban puan, susu. Al-labanu harun. Iya. Susu itu Manis. Panas ya, panas. Susu itu panas, harun. Kalau sejuk, baridun. Nomor 10. Al-qamisu nazifun. Iya, kemeja itu. Kemeja itu Baju itu apa? Nazib. An-nazafatu minal iman. Itu ada kata-kata bahasa Arab, pepatah. Apa dia? bersih. Ya, bersih. An-nazafatu minal iman. Kebersihan sebagian daripada iman ya. Jadi hari ini kita belajar sampai muka surat 14, kata-kata haza, kata-kata ma, kata-kata man. Ma adalah untuk yang ghairul akli, yang tidak berakal. Kalimat pertanyaan. Sama dengan a juga ismul istifham. Kemudian man adalah istifham untuk yang berakal. Man haza Ahmad ya. Kalau buku tidak boleh pakai man, tetapi pakai ma. Ma haza, ya apa ini? Ini adalah kitabun. Ini tadi puan tadi ada soal saya tadi. Kenapa kita sebut ma ismuka? Kenapa tidak man ismuka? Sebab isim nama itu kan bukan, nama itu kan benda, nama itu kan benda kan. Ma ismuka, isim itu kan nama itu kan benda. Mananya nih, nama ini kan benda yang mati. Ma ismuka, nama itu kan benda yang mati kan ya. Ma ismuka, siapa nama awak? Isim itu kan benda yang mati. Jadi di sini maksudnya man itu adalah untuk yang hidup. Kalau untuk bertanya mesti pakai ma, karena isim itu kan benda mati. Apalagi yang lagi benda yang mati. Isim itu kan nama atau mungkin isim, fiil, ya benda mati, subjek, predikat, isim, ma ismuka. Apa namamu? Ya, siapa namamu? Ya, ma ismuka. Ini benda mati. Isim itu benda mati, maka pakai ma dia. Kalau disebutkan misalnya kawan, ma akhuka, siapa kawanmu?
Akhun itu kan hidup. Kawan kita kan hidup. Man akhuka? Siapa kawanmu? Jadi itulah mungkin jawabannya. Ma ismuka, karena isim itu adalah kata yang mati. Ma ismuka, ya, benda yang mati. Nanti tuan-tuan coba lagi yang lain ya. Oke, sampai sini ada tak masalah? Ada tak masalah nih? Bahasa Arab nih kalau kita pelajari dia sedap tahu. Saya selalu mengatakan, kenapa Allahu Akbar? Kenapa tidak Allahu Kabir? Saya berpikir dengan akal saya sendiri, kenapa Allahu Akbar? Di mana masuk Allahu Akbar tuh? Allahu Akbar. Kenapa tidak Allahu Kabir? Allahu Kabir itu khobar itu adalah Allah. Kabir itu adalah khobar dia. Allah itu mubtada. Allahu Kabir itu Allah yang besar. Kalau Allahu Akbar, Akbar itu adalah kata sifat yang dibandingkan dengan yang lain. Misalnya, ayyukum ahsanu amala dalam surah Al-Muluk. Di antara kamu siapa yang terbaik? Ahsan. Siapa yang paling baik amal di antara kamu? Jadi itu semua amalan, siapa yang paling baik? Si A baca Quran, si B dia puasa, si C dia sedekah. Di antara kamu apa amal yang paling baik? Itu namanya ahsan. Akbar ini yang paling besar. Di antara semua yang besar-besar, hanya Allah yang paling besar. Jadi bila kita baca Allahu Akbar, angkat tangan, Akbar itu adalah yang maha besar daripada segala yang besar-besar. Istri, ya, kalau kita besarkan istri kita, Allah paling besar, kereta kita, rumah kita, ya. Jadi kalau dia tuh Allahu Akbar, tapi dia tak menjaga sembahyang di awal waktu, bermakna dia tidak membesarkan Allah. Siapa yang dibesarkannya? Yang lain. Jadi kita ini kalau sudah masuk azan kan, terus kita sembahyang. Kenapa? Allahu Akbar. Allah maha besar daripada segala kesibukan yang lain. Ada baru Akbar, namanya betul Akbar. Jadi kan Allah itu paling besar daripada segala-gala yang besar. Maha besar Allah SWT. Itu namanya Akbar. Jadi saya selalu berpikir kenapa nih Akbar? Supaya kita angkat tangan, hati kita menolak segala kebesaran-kebesaran yang lain. Uang tuh bukan besar kecil, ya. Anak istri kita kecil, ya. Kerja kita kecil. Allah maha besar. Jadi maka tuh bila orang dia ke masjid, dia sudah membesarkan Allah SWT, ya. Yang laki-laki lah, yang perempuan tuh boleh ke masjid, boleh di rumah, tak ada masalah. Tapi di zaman Nabi perempuan itu ke masjid. Kemudian di zaman Sayyidina Umar, perempuan tuh ke masjid, Ali melarang. Bukan Ali melarang, Abdullah bin Umar melarang. Jadi kata Abdullah bin Umar, tidak boleh perempuan ke masjid zaman kita ni ayah. Kata Umar, kenapa pula di zaman Nabi boleh? Karena di zaman ini fitnah berlaku. Fitnah telah berlaku di zaman kita. Maka Umar kata, engkau telah melarang daripada apa yang Nabi galakkan ke masjid. Ya. Nah sekarang ini kita boleh bebas. Kalau kita tak ada fitnah, kita ke masjid. Kalau tidak, kita di rumah. Tapi yang laki-laki kalau dia dengar azan, man sami'un nida, barang siapa yang dengar azan, ya, dia kena tunaikan suara azan. Karena itu panggilan kan, perintah, ya, lebih kurang begitulah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih kepada semua para pelajar yang telah datang, dan saya minta maaf yang kurang dan yang tak sopan atau mungkin yang kasar, ya. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya. Wassalamualaikum. Ya. Terima kasih.